Reit, awn ni mlaen i'r pwnc trafod nesaf nawr, a dwi ddim yn siŵr os rhywun yn mynd i fod yn ymuno â ni ar gyfer hwn, felly glatio ni bant, a wedyn os bydd aelod cynulliad yn dod i ymuno â ni, ond mae dyn ni Keith Davies, felly ni mewn dwylo da o hyd ar hyn. Reit, mlaen i destun wnaethon ni gyffwrdd ag e neithwr, ag wrth gwrs sy'n amserol iawn nawr gyda trafod yma am ffoaduried a rhyfel yn Syria wrth gwrs. Pwy sy'n ar cwestiwn ar ffoaduried i ni? O, reit, esyll, fyna. Swn i gael y datganiad, please. Mae dyletswydd moesol ar Gymru groesawu a chefnogi ffoaduriaid. Reit, diolch yn fawr ti esyll. Ni'n gwybod wyt ti a barn cryf arno, felly da ni nôl i gael hwnna'n eman. Keith Davies. Os yna, yn sgil popeth ni wedi gweld, ymosodiad amharus, y cwestiynau mawr mae nawr am ti pwy oedd yn gyfrifol ag ati, yn ynghyd-destun ni'n gyd, os dyletswydd foesol ar Gymru i groesawu a chefnogi ffoaduried Syria. Os o'ch chi danio'r meic gen i gael. Wel, dwi'n credu bod achos chi'n bod, dinasyddion y byd i ni, a mae'r rhan fwyaf o'r bobl yna wedi dioddau. O'ch chi'n sôn am gynnau am bobl yn eich ysgol chi sy'n dod o dili falle tlawd iawn ac yn y blaen. Wel, mae'r rhan fwyaf o'r ffoaduriaid yn y sefyllfa yna. Maen nhw eisiau dod mas o Syria, rhan fwyaf nhw, oherwydd bod i ddim yn saff i fyw yna. Ac wedyn mae rhaid ni i edrych ar ei gôl nhw, fel dinasyddion y byd, beth o'n i'n sôn am yn gynharach. A dwi'n gwybod bod Carwyn Jones, y prif weinidog fan hyn, wedi beirniadu David Cameron, achos David Cameron yn gweud bydden ni'n derbyn yn y Deyrnas Unedig rhywbeth fel 20,000 o ffoaduriaid dros 5 mlynedd. Wel, i ni'n sôn am 20,000 yn croesi môr, beth, mewn wythnos neu rhywbeth? Chymod, so mae ymateb cyntaf David Cameron ddim wedi bod yn digon da, a sy'n ni yn ddinasyddion y byd, a dylen ni fod yn edrych ar ôl pawb. Ond beth am y sôn bod ffoaduriaid wedi ymuno a derbyn dinasyddion Ffrengig, o Wlad Belg hefyd, i gyfrannu tuag at yr ymosodiad Paris. Oedden ni'n croesawu risg pellach trwy derbyn nhw i'n gwlad ni? Wel, beth mae rhaid ni'n neud, a beth wy'n deall nawr yw bod Ffrainc wedi penderfynu bod chi ddim yn cael mewn i Ffrainc nawr, bod chi'n cael eich gweld ac yn y blaen, achos beth sydd wedi digwydd lan hyd nawr, mae'r Ewrop yn rydd, a mae bobl lle symud o un gwlad i wlad arall aros, a rhywun yn gweithio i ddoi, bod wedi dod nôl o Iwerddon, a wythnos diwetha, wedi mynd mas i Iwerddon wythnos diwetha, amser yn Iwerddon, oedd neb yn gofyn o fe, ble oedd e'n mynd, oedd neb yn edrych ar beth oedd e'n cario, a dath e mewn i Gymru, a'r un peth yn digwydd myni. Wel, mae rhaid ni newid na fi'n credu, mae rhaid ni sicrhau bod ni yn edrych yn ofalus. Wel, glywch y stori siwr o fod ddo, am y car na ath lan i Wlad Belg o Ffrainc, a bod yr heddlu'n gadael ei fynd. A wedyn un o'r ceir wedyn yn Ffrainc, maen nhw wedi cael y car, sawl gwn oedd yn y car na, so i'n cofio. Achos chi'n bod, yn y wlad hyn, ddim hawl ydych chi i gael gwn os yna gos trwydded gyda chi. Dyw hwnna ddim yn wir ar y cyfandir. Felly, efe bych chi'n gweud, Keith Davies, yw bod angen i ni, yn draddodiadol, yn yr Undeb Ewropeaidd, mae rhyddid i fynd o un wlad i'r llall i fod pwrpas. Oes angen torri nôl ar hynny, na bych chi'n gweud bod angen i ni ail gyflwyno ffiniau? Oes, yn sicr, achos beth sydd wedi digwydd oedd un, medden nhw nawr yn Ffrainc, bod un o'r ffoduriad oedd wedi dod trwy Wlad Groeg i Ffrainc, na gyd oedd eisiau gwneud, oedd wrth i'r lelan. Achos o'n nhw'n gadael nhw trwyddo, heb edrych yn ofalus ar pam o'n nhw'n dod, beth o'n nhw'n wneud ac yn y blaen. Ac wedi darllen rhywbeth yn ddiweddar, mae'n rhaid ni edrych ar y bobl sy'n dod, odyn nhw ddigon da i weithio yn y wlad, neu maen nhw'n dod man hyn i gael, chi'n bod, byw ar yn, wel, gyda ni, heb wneud dim i gefnogi ni. So mae'n bwysig bod na ryw arolwg ar y bobl sy'n dod draw. Gai ofyn i chi, Keith Davies, chi'n sôn fyna am gyfrannau economaidd, ond ife hwnna yw beth sy'n bwysig pan bod ni'n trafod ffoaduriaid? Wel, cyn bod fi dod law man hyn bwrdd yma, reit, wedi darllen e-bost wedi cael, so i'n gwybod o le mae'n dod, rhyw Alec Mills neu beth, wedi alaf e'r staff sy'n gweithio da fi, a mae'r e-bost yn dod o arbenigwraig mewn ysbyty yn yr Almaen.
a mae'n sôn am faint o bobl nawr sydd dod mewn i'r Almaen a eisiau rhyw fath o driniaeth sylweddol. A mae'n gofyn, wel, chi'n bod, efe yna'r reswm bod nifer fawr o'n nhw wedi dod. So mae'n ni ofyn am y resymau pam mae bobl yn dod. A os oedd hi'n gweud, fel mae'n mynd nawr yn yr ysbyty mae'n gweithio, mae hi'n dod o Wlad Tsiec, a mae wedi penderfynu, os yw pethau mynd i weithygu, bydd hi ddim yn aros yn yr ysbyty yn yr Almaen, bydd hi'n mynd nôl i ysbyty yn Wlad Tsiec, achos nawr mae dan siwd bwysau i edrych ar ôl y ffoaduriad sy'n dost, wedi dod draw yn dost iawn. Felly, roi chi ar y spot gan bod ni'n trafod mewn fideo ag ati. Mae referendum Ewrop ar y gorwel. Ble chi'n meddwl dylai ni fod wneud? Mewn neu mas? Dwi'n credu bod ni'n aros yn Ewrop. Ond chi moyn newidiadau sylweddol fydden ni'n meddwl wrth ysgrifennu'r chi? Dwi'n credu bod ni'n elwa fod yn Ewrop. Dewch chi lawr i Lanelli a wylwch i'r cwmnïau sy'n yna. Mae cwmnïau ceir a pethau yna. Dwi'n cofio trafod gyda gweinidog man hyn, o'n nhw eisiau cael rhywbeth, rhyw beiriant ychwanegol. Gweinidog yn cytuno a rhoi 2 filiwn i'r cwmni yn Llanelli, a mae'r cwmni o Sbaen yn rhoi 8 miliwn ychwanegol. A geswn nhw'r pethau a maen nhw yna, a mae 500 o bobl yn gweithio yn y ffatri yna yn Llanelli oherwydd bod ni yn Ewrop. Diolch yn fawr i chi, Keith Davies, am dechrau ni off ar y dyfodeth yna. Reit, esyllt, ddau'n syth nôl at y ti. Ffoduriad, os dyletswydd foesol, fel dinasyddion y byd, fel oedd Keith Davies yn sôn, os dyletswydd arno ni i dderbyn y ffoduriad yma? Dim i dderbyn hwnna, ond dylai bod ni'n cefnogi nhw. Dylai bod ni'n troi'n cefn arnyn nhw, mae yna sefyllfa effernol yna. Ond, os oes 20,000 yn dod wwan yn y 5 mlynedd nesaf, neu bynnag, mae'r rhif yna am ddyblu, a does gen ni'n lot o bres fel mai, sa'n digon o dau ar y funud, mae'r NHS yn rhedeg allan o bres, fydd yna sefyllfa drwg y fama erbyn diwedd, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr i ti esyllt. Dwi'n lan yn syth fan hyn. Ddechrau ni gyda ti Alaw, wedyn da ni at ti Catrin. Dwi'n cytuno beth nath nes ti ddweud, dwi'n cofio beth yw'n chdi, sori. Eich dylen ni fynd at y broblem, dwi'n credu dylen ni helpu nhw, ond beth am mynd i'r wlad, neu ddim mynd i'r wlad, ond sortio'r broblem yn y wlad yn hytrach na cael nhw gyd i fama, achos mae'n mynd i achosi lot lle draffath, a da ni dal mynd i cynorthwyo nhw, achos maen nhw yn trio denig o sefyllfa erchill. Mae pob yn dallt ac yn cynnabod y ffaith yna, dwi'n meddwl, ond beth am trio sortio'r broblem yn lle mae hi yn lle dod â'r broblem i fama. Ond falle mae'r cwestiwn sydd yn anodd i bawb yw, sut ti'n taclo'r broblem yna? Beth dyle ti fod wneud? Sgen i'm syniad. Dwi'n meddwl, swn i'n gwybod, swn i wedi wneud ar byn o'n. Mae'n siŵr bydde nhw wedi hefyd, am hwn i, falle bydde gwleidyddion wedi hefyd, falle dyna'r unig opsiwn. Reit, fi'n mynd o ti Catrin, wedyn fi'n dod i'r cefn yn sicr. Dwi actually'n anghytuno yn llwyr i ddweud gwir, achos dwi'n teimlo mae gen ni'r ddyletswydd. Da ni'n deud bod nhw ddim yn helpu'r economi, ond da ni'n anghofio, os nhw'n dod i'r gwlad, fysa nhw mwy na lai yn gweithio. Da ni'n siarad am lleiafrif ofnadwy sy'n dod i'r wlad ac yn claimio benefits ac yn y blaen. Am na rhaglenni stupid fatha'r Channel 4 sy'n roed yr fatha argraff yma. Rhaid i ni gofio, mae yna siawns fwy bod nhw'n mynd i ddod i'r gwlad, bod nhw'n mynd i dalu trethu fatha ni, sy'n mynd i helpu'r economi yn hytrach i'r opposite. Ac ar y funud, mae Prydain mond yn gyfalu am 300 o'r 9.2 miliwn o ffoduriaid yn y byd. A da ni'n wlad lot mwy ffodus na lot o gwledydd yn y byd. A 2 allan o 3 o'r ffoduriaid yma sy'n cael ei gwarchod gan wledydd sy'n dal i ddatblygu. Da ni'n wlad sydd wedi datblygu yn fatha lot mwy. So, os gen ni ddyletswydd i warchod y bobl yma, achos da ni'n ffodus, anlwg ydy bod nhw wedi cael ei geni yn y gwlad nhw wedi cael ei geni. Anlwg llwyr. Fysa ni yn y sefyllfa fatha maen nhw, sa ni ddigon parod i ffoi. So beth ddigwyddodd yn Paris yn digwydd bob dydd, trwy dydd, yng Nghymru, na fysa chi eisiau ffoi. Diolch yn fawr i ti Catrin, a dy aelod cynulliad lleol di wedi glanio ar yr unadau. Croeso ato ni, Alun Fred Jones, ni'n trafod dyletswydd faesol Cymru i dderbyn ffoduriad. Fi di awdd i'r cefn, ond ddewn ni ato chi gael blas ar y trafod. Ewn i'r cefn gyntaf, wedyn ddewn ni ato chi am eich sylwadau chi. Alex, yn ei ddechrau gyda ti. Mae pobl sy'n dod i Ewrop o Syria a gwledydd fel o. A mae pobl yn dweud bod yn harsh bod ni ddim yn gadael nhw fewn i gwlad ni. Ond pam gwlad ni maen nhw'n dod i os maen nhw'n ffoi, fatha, y gwlad gyntaf sa chi'n cyrraedd, sa chi'n hapus i fod yn saff, mae teulu chi saff, da chi wedi ffoi i wlad. A wedyn da chi'n deceidio bod chi eisiau cerdded i'r wlad yma o bob wlad.
Achos genna ni system da, genna ni system benefits da, sy'n rhoi chance i chi, ond eich trio abusio'r system yn fam yma nhw, eich just hapus bod nhw'n saff. Reit, felly colli'r gyd ymdeimlad i achos bod nhw'n neud yr ymdrech i ddod i wlad well yn hytrach na just ffoi, ie, Alex? Ie. Cael ys atha. Dwi'n grio efo Alex, ond un peth arall ydy, maen nhw wedi symud i gwlad drws nesaf nhw, ond maen nhw wedi cael cic allan o'na. So maen nhw wedi symud trwy gwlad, bob un gwlad trwy Ewrop. Felly maen nhw wedi cyrraedd i ni, a da ni'n barod i cymryd nhw. Pam sa ni'n dego barod i gyrru plant ni i ffwrdd i gwledydd eraill. So pam dylswn ni ddim cymryd nhw mewn. Na fe, greit, diolch yn fawr. A Osian, y ti ar y lawlan? Ie, I cytuno dy'r boys yn y bac. Mae gwledydd fel, wel, mae dych chi Saudi Arabia, Qatar sy'n lot agosach i nhw, sy'n gwledydd llawer fwy o faint, llawer fwy cyfoethog. Ie, I jyst cyfnogi'r pwynt, maen nhw siwr fod yn well off i fynd i'r gwledydd na teithio trwy Ewrop i gwledydd ni. Oce, greit, diolch yn fawr ti. Fi jyst yn mynd i ni Alun Fred Jones mewn fan hyn nawr yn sydyn i jyst, sori, roi chi ar y spot o bod chi'n newydd. Gobeithio bod chi wedi cynhesu'n y gader yna. Y datganiad dan sylw oedd, mae dyletswydd foesol ar Gymru i groesawu a chefnogi ffwrduriaid o Syria. Ble chi'n sefyll ar hon os wnaeth chi danio'r meic i ni gael? Yr un ar ochr dde, yna chi? So chi'n meddwl bod fi rioed i bod yma? Ga i'n ddehiro, mae gen i anwyd trwm iawn. Gofnwch y cwestiwn sylfaenol, pam mae yna bron i filiwn o bobl wedi dianc i Ewrop yn ystod y flwyddyn dwytha? O ble maen nhw'n dod? Wel, maen nhw'n dod o Ogledd Africa. Maen nhw'n dod yn benodol o wledydd fel Eritrea, lle mae yna ryfel, cartre, gweidlyd wedi mynd ymlaen ers 20 mlynedd. Maen nhw'n dod hefyd o wledydd fel gogledd, ar arfordir Gogledd Africa, lle dyn ni fel y gwledydd y gorllewin wedi helpu i greu anrefn. Ac wrth gwrs maen nhw'n dod o Syria ac o Iraq ac o rai o'r gwledydd agos yna. Dyn ni wedi bod yn bomio Iraq ers ar ôl yr rhyfel byd cyntaf. Winston Churchill ddechreuodd, ac wrth gwrs mae'r holl drefn y Dwyrain Canol na wedi cael ei greu gan Brydain a gan Ffrainc. Ni dynodd y llinellen ar y map. Edrych ar y map erioed yn meddwl, beth iawn mae gwledydd yn gwneud efo llinell fela, yn diffinio ei ffiniau hi. Wel, Prydain ddari hynny, Prydain a Ffrainc. A dyn ni bod yn medlo yn y Dwyrain Canol na, yn cefnogi dictators fel Saddam Hussein ar un adeg cyn i benderfynu i gael gwared o'no fo, y Shah yn Iran cyn hynny, y despot sy'n rhedeg gwledydd fel yr United Arab Emirates a'r gweddill o'n nhw Saudi Arabia ei hun wrth gwrs, sydd yn ffynhonnell rhan fwyaf o'r derfysgwyr y byd yma. O fanna mae'r arian di fod yn dod. Felly, mae gan y gorllewin gyfrifoldeb mawr am y llanast erchill a sy'n digwydd yn y Dwyrain Canol. A mae ni ddweud wedyn, be maen nhw'n gwneud yn dod i'n gwlad ni, yn dipyn bach yn rhagrithiol a dweud y llia. Ond dio ddim i ddweud y gallwch chi jyst gael ffin agored ac yn y blaen. Ond y gwir amdani, mae rhan fwyaf o ffwaduriaid, beth bynnag ydyn nhw, a ni plith nhw mae yna derfysgwyr wrth gwrs, yn mynd i'r Almaen. Mae Ffrainc boblogaeth uchel iawn o fwyslemiaid. Mae yn broblem, does na ddim dwywaith am hynny, a fedrwch chi'n just dweud, ie, dewch chi mewn, na ddigon o le yn bob man, ond mae ganddo ni hefyd gyfrifoldeb am yr hyn sydd wedi digwydd yn y gorffennol, ac am benodol beth sydd wedi digwydd yn Iraq. Ni benderfynodd efo'r Americanwyr, Llywodraeth Lafur yn Llundain benderfynodd a bydden ni'n cael gwared o Saddam Hussein. Doedd Saddam Hussein ddim yn ddyn dymunol iawn nag oedd. Ond o fanno, ac oherwydd be ddigwyddodd ar ôl yr ymosodiad hwnnw, dyna lle mae gwraidd ISIS. Ac felly mae ganddo ni y gyfrifoldeb moesol hwnnw, os liciwch chi, i fod yn helpu y rhai sydd yn dianc o uffern. Dyna gyn ni, llwch chi ddisgrifio. Greit, diolch yn fawr i chi, Alun Fred Jones hwnna, am osod fath o gyd-destun hanesyddol i hwnna hefyd. Sawl llawn cael ei frein. Ddawn ni ato ti yn y blaen i'r chwarae.
Ie, chi'n gweud mae'r gorllewin wedi achosi'r llanast, ond nid y cyhoedd wedi achosi'r llanast ni, y gwleidyddion oedd yn iste yn y Senedd a Lan y San Steffan wedi achosi'r llanast ni. Dewis Tony Blair a'r Llywodraeth Llafur oedd i mynd i ryfel yn erbyn Irac, nid y cyhoedd. So sa'n credu bod yn cyfrifoldeb i'r cyhoedd i gwneud lan am y llanast mae'r Llywodraeth wedi wneud a'r gwleidyddion. Pwynt diddorol, a digon teg i gael ei wneud. Ddau at o dyn y cefn o fyna, gallwn ni ddod am ymateb wrth chi Alun Fred Maes o lawr ôl ni gael... Ie, dwi'n credu bod fel cyhoedd, dyn ni ddim yn eog, ond fel ffodyr, dyn ni ddim yn eog am beth mae ISIS yn wneud. Felly, cyfrifoldeb ni yw achub y rhai sydd fodlon gadael a ddim yn dod yn rhan o ISIS, neu bod yn di cael radicaleiddio. A i gwella'r byd, ni angen wneud hyn. Oce, pwynt da iawn i ateb hwnna hefyd. Siwr ti eisiau ateb i'n? Ond wedyn, os ni'n gadael pob un dod mewn, chymod, mae ysgol Llambed yn gyda nifer o Somaliad na fel enghraifft, a mae rhaid nhw wedi cael athrawon, achos nhw'n gallu siarad Saesneg, so mae nhw'n cael athrawon o'r ole i ddod i dysgu nhw. A fed gyda fel swyddi, o mis Mawrth i mis Mai, mae 1.85 miliwn yn ddiwaith. Wel, os mae 20,000 yn mynd i ddod mewn i'r wlad, lle ni'n mynd i ffeindio swyddi iddyn nhw, os yna ni lle ffeindio swyddi i ni, chymod o 5.6% o bobl heb swydd, so lle mae'r 20,000 mae'n mynd i ffeindio swyddi. A fel gyda system NHS, chymod, fi wedi bod i A&E, fi wedi goffer ars bwytheb di 5-6 awr cyn cael gweld. Wel, os mae mwy o bobl yn dod i'r wlad, oedder amser mynd i gynyddu, mae eisiau gwella'r system, mae eisiau gwellau'r system NHS gynta a gwella'r wlad cyn i derbyn mwy o bobl mewn. Felly edrych yn agosach i adre wrth y ti. Esill, o gael y cyd-destun hanesyddol na, o weld falle, wyt ti wedi cael y bersodi o bod cyfrifoldeb gyda ni i gamu mewn a wneud rhywbeth am sefyllfa falle i ni wedi gyfrannu ato fe? Na, fel oedd, dwi'n cofio pwy am dy Luke, dwi'n meddwl, dim ni y fama nath penderfynu yna. Pobl cyn yn ei, dwi'n meddwl o'n i'n fyw adeg yna. A dyn, dwi'n teimlo, ewch chi'n dweud hefyd, dylai bod ni'n helpu nhw. Dylai bod ni'n helpu nhw'n gwlad nhw hunan, yn lle dod fel oedd Alaw yn dweud. Dod o'r problem i fama. Dwi'n ddim yn dall sut mae hynna'n weithio. Oce, diolch Ysdi Esellt am dy mateb. Ddewn ni at y ti gam ti'n rhywbeth. Ie, mae gen pob gwlad yn Ewrop dyletswydd i gael fforduriad i mewn yn fy marn ni. Mae'n rhaid cofio hefyd yn y dwyrain canol, mae yna United Arab Emirates, yr enghraifft, sy'n rhoi pres i mewn i efo'r olew. A mae yna lefydd yn fanna, bysa nhw'n gallu help pobl hefyd. Mae'n rhaid cofio, mae gen nhw ddyletswydd i helpu. Mae yna bres o ledydd fel yna mynd at y terfysgwyr. Mae'n rhaid cofio, mae gen nhw ddyletswydd ynglyn a hefyd Ewrop i allan rhannu pawb. A dwi'n siŵr mae yna le i bawb cael byw yn saff. Oce, diolch. Cerys, dweud ti. Ond i ddylen ni fod yn arwen y ffordd ni'n sôn am bob un arall gallai fod neu rhywbeth i helpu, ond os nag os neb yn arwen y ffordd? Fi meddwl bod yn bwysig i ni dangos trygaredd, achos y ffordd fi'n meddwl mae Llywodraeth Prydain wedi ymateb i'r fforduriad. Mae wedi codi bach o cwylydd arno fi. Y ffordd mae gwledydd fel Lebanon, gyda poblogaeth o 4 miliwn yn gadael mewn 1 miliwn o fforduriad, tra bod Prydain gyda poblogaeth o 64 miliwn, a ni'n gadael mewn 20,000 o bobl dros 5 mlynedd. Mae'n codi cwylydd arno fi bod Prydain ddim yn dangos unrhyw empathi o gwbl, a bod nhw ddim yn cymryd cyfrifoldeb o be maen nhw wedi gwneud. Maen nhw wedi striwo bywydau pobl hyn. Maen nhw sydd wedi gollwng bomi achos i'r ryfeloedd yn gwledydd nhw. Wedyn ni ddim yn dangos unrhyw trygaredd ac yn rhoi'r help lleia posib. Oce, diolch yn fawr ti. Cai, ond onid oes cyfrifoldeb i gael i warchod a i roed yng nghyd-destun y derfysgaeth welon ni nos Wener, onid oes cyfrifoldeb hefyd ar lywodraeth i warchod i phobl, a oedden ni'n cymell risg trwy adael fforduriad i'r wlad? Ie, na beth ni'n wneud, oedd os chi'n gael pobl mewn, fel mae Ffrainc a llefydd y Lebanon wedi dioddef, achos maen nhw wedi cael gymaint o bobl mewn, a wedyn ni, maen nhw yn amlwg wedi cael y terfysgodd yn erbyn nhw. So fi'n credu, na'r unig beth dyle mae pobl yn anghofio, yw os ni yn cael holl fforduriad yn mewn, mae risg yn cynyddu yn enfawr os mae falle terfysgwyr yn dod mewn gyda'r fforduriad eraill. A sa'n gweud bod nhw gyd yn terfysgwyr, achos yn amlwg mae fel doctoried a pobl dda union fel ni sy'n eisiau lle i cael swyddau i fyw, ond yn amlwg mae'n codi risg. So os ni yn cael fforduriad mewn i Brydain, mae falle bydd rhaid i pobl derbyn y ffaith bod mynd i fod falle mwy o derfysgoedd yn y dyfodol.
So mae rhaid ni benderfynu os ni moyn cymryd y risg yna. Ie, eisiau ti'n ymateb, Ian? Fi'n credu bod y bach yn anheg i feirniadu ni am dim ond gadael 20,000 mewn, achos mae rhaid ni ddysgol ar ein sefyllfa ni a pwyso mesur popeth. Mae'r Almaen, maen nhw'n gadael 500,000 fi'n credu mewn yn y flwyddyn nesaf, ond maen nhw'n mynd sefyllfa gwahanol iawn i ni, achos fi'n credu oedd pobl yn gweud mewn rhyw arolwg bod canran oedran pobl yn yr Almaen gymaint yn hun, felly mysiau cenhedlaeth newydd yn nhw, mysiau fwy o bobl yn nhw, achos bydd swyddi ar gael i nhw, ond yn ein gwlad ni, sa'n credu bod yr un sefyllfa da ni, so fi'n credu bod rhaid i ni dargedu, mae rhaid ni ddisgwyl ar ein hunan, a dim jyst cymharu a gweud, wel, maen nhw'n neud mwy na ni, achos mae'r system da ni fyd, a dwi ddim yn deg i gael bobl mewn sy'n mynd i ddefnyddio'r system a ddim felly talu nôl, ond wedyn fi'n gwybod bod pawb ddim yn mynd i neud na, a falle, fel wedodd Keith Davies, bod e'n syniad da i siarad â'r pobl yma a gwybod beth maen nhw'n bwriadu wneud yn y gwlad a wneud yn siŵr bod nhw'n gallu gweithio a gallu cyfrannu nôl i ni hefyd am eu helpu nhw. Diolch. Felly ystyried ni yn gyntaf yw'r neges fi'n cael o fyna, hynny yw beth sy'n mynd i weithio i ni. Rhys? Fi'n cytuno bod angen meddwl amdano ni falle cyn meddwl am y ffoduriad, ond fi'n meddwl fod cyfrifoldeb moesog gyda ni i adael nhw mewn, a fi yn bersonol yn meddwl fod angen i ni adael fwy ohonyn nhw mewn. Fi'n siŵr nath e gael ei weid fod yn rhaid yr Almaen ailfeddwl y rhif maen nhw wedi gweud o ffoduriad yn cael ei adael mewn i'w gwlad nhw. Be mwyn am yn ei wneud yw bod angen mwy o le mewn gwledydd eraill i ffoduriad fynd i fyw. Felly fi'n meddwl dyle yr gwledydd Ewropeaidd i gyd benderfynu a trafod ar le fydd y ffoduriad i gyd yn cael ei setlo. Mae enghraifft yr Almaen yn un diddorol o beth ni'n darllen ar y penawdau, beth hynny yw, egwyddor da hynny yw, dewch i'r Almaen, ond yn ymarferol odi hwnna'n weithredol. Ddau eto wedi catrin gyda, wedyn le ti i'r gain. Dwi jyst yn mynd nôl i'r pwynt o nid y cyhoedd sydd ar fai, achos nid y cyhoedd nath bleidleisio'r bobl mae fewn i bwer. I roed o fewn i perspektif, roed chi sbio, dydwch yn fatha enghraifft, yr Almaen ar ôl yr Rhyfel Byd Cyntaf, ond y beth fydd enw cyntundeb Versailles, dwi'n siŵr sydd dweud o, lle ddyn nhw'n gorau talu nôl. Ond wrth gwrs, y cyhoedd yn talu nôl, nath nhw'n gallu lot o arian yn y pethau fatha inflation, a bob dim just lawr. Ond y cyhoedd yn talu nôl i ni, oedd hynna'n iawn. Bod nhw'n gorau talu nôl, ond nid nhw oedd yn bomio ni, nid nhw oedd yn gyrru ar awyrennau gan y blaen. A dwi'n gwbl cytuno efo Alan Fred Jones yma bod ni sydd wedi achosi lot o'r traffath. So pam bod na'n dyletswydd. Ond dwi'n cytuno hefyd bod angen ffin. Wrth gwrs, rhaid i ni wylio pwy da ni'n gadael i fewn. Mae fatha diogelwch. Ond pam bod yn cymryd trychineb i fatha ddangos bod angen y diogelwch yma hefyd. Pam bod trychineb yn gorau digwydd. Pam bod hyn wedi digwydd ynghynt. Pam bod help heb wedi digwydd ynghynt. Mae bob dim jyst yn rhy hwyr. Diolch yn fawr i ti, Catrin. I'r gain nes i adder os ti, a wedyn ddawn ni at Osian am y sylw ola. Fi'n gwybod falle byddai'n offend lot o bobl yn gweud hyn, ond fi'n angytuno llwyr o gadael mewn feidrwyr mewn. Fi'n gwybod bod ni'n wlad sy'n fwy economaidd datblygiedig, ond so'n ni'n berffaith o bell ffordd, not o problemau gyda ni'n hunain. A dwi'n credu bod yn bwysig bod ni'n sorto'r rheina yn gyntaf. Gai ofyn, ti'n sôn am mewn fidwyr fyna, wyt ti'n sôn am bob un dan yr ymbrella yna, neu wyt ti'n sôn am mewn fidwyr a ffoduriad, oeddi ffoduriad ar wahân? Hwna beth sy'n anodd yn ymwedig ar ôl beth sy'n digwydd dros y penwythnos, os mae'n wir bod doi o rheina yn ffoduriad, wel ni'n cymryd risg mae yn gadael pob un mewn i'n gwlad ni. Mae pobl yn gweud, o, mae eisiau mwy o checks, ond siwt chi'n mynd hyd gweld pwy sy'n derfysgwyr o pwy sy'n ddim. Dwi'n credu bod fi'n iawn i weid bod awyren yn cyrraedd Prydain heddi o Syria. Siwt ni ddim yn gwybod falle bod terfysgwyr ar yr awyren yna. Mae'n anodd i'r heddlu bethau i ffindio mas am hynny. A os ni'n edrych nôl cwpl o fisoedd pan dath y ffywoduriad ma gynta, nath y llywodraeth arian mas yn syth iddyn nhw, ond pa mae'n costi byti 7,000 yr un i drefeili o Syria i fan hyn. Dwi'n credu bod e'n beth ffôl i weid bod y pobl ma'n dylawd os mae arian a gyda nhw i dal i ddod draw ma'n eich gynta. Diolch yn fawr again. Osian nes i adder dod wrth ti. Mae fe diffiniad ffoadur yw i roi llwches i rywun dros dro nes bod y sefyllfa'n gwella yn eu gwlad nhw. So nag os eisiau ni fod yn fel
fel ofalus. Efe dyna'r disgrifiad wyt ti'n, sa'n siŵr beth yw'r disgrifiad Ie, rhywbrennol, ond efe na beth i ti'n credu dyle fod y disgrifiad o ffoadur yn ei Jyst ni gyd-destun bod yn ni? ofalus os ni'n gael nhw mewn, a fydd nhw really eisiau mynd nôl ar ôl y sefyllfa gwella yn ei wlad nhw, neu bydd nhw jyst mewn aros fan hyn nawr yn cymryd mantes o'r bwrdd iechyd a moeth. Felly, wyt ti'n cynnig rhyw fath o tir canol, lle maen nhw'n cael dod fan hyn am gyfnod o stro, tan mae pethau'n torri lawr, a wedyn byddwn ni'n hala nhw gyd nôl, bydde ni? Na fe. Oce, yn sydyn iawn, gymwch eich dwy, y tri o'ch chi de, yn sydyn iawn, brawddeg yr un, oce, os gallwch chi manage na. Dechreuwn ni'n sy'n bethan. Ond wedyn, ydy'r sefyllfa mynd i wella mas na, chi'n modd, ar y funud mae fe'n, wel, mae nhw wedi bod beth ydi digwydd yn Paris, wedyn mae nhw wedi mynd nôl, mae fe eisiau mynd i mynd nôl ymlaen, gallai fe fod fel yna'n blynyddoedd, a cael sgwini un peth gloi am beth pobl yn dymewn. Chi'n modd, wy'r rhiant un o'r tri brawd ath gweud, wedi he didn't mean to kill them, ond wedyn, os bys yr ffywyduriad yma yn dymewn, chi'n modd, ydy fel sawl un o'n nhw sydd ddim yn meddwl lladd pobl, ond maen nhw'n mynd i. Oce, diolch i ti, yn sydyn iawn. Wedes i o'n neithio'r a fi'n mynd i wedi to. Cobeth mae ISIS moyn. Maen nhw moyn i beidio gadael nhw mewn. Achos maen nhw moyn profi bod ni'r un mor wal yn nhw. Sa'n deall siwt byddech chi, os byddai ni'n eisiau ffoi o'n ngwlad yn unen, byddai ni eisiau gallu cael ei adael mewn i'r ryle. Fi'n gwbl cydymdeimlo gyda'r ffoduriad yma. A mae wahaniaeth clir rhwng ffoadur a mewn fidwr. Maen nhw'n gwbl wahanol, a dyw hwnna ddim yn ddigon eglur i bobl. Maen nhw'n cymysgu'r ddau, a mae rhaid ni esbonio i bobl beth yw'r wahaniaeth. A mae wahaniaeth hyd yn oed yn fwy rhwng ffoadur a terfysgwr. Oce, greu, diolch yn fawr. A yr frawddeg glo i ti? Hefyd fi'n credu mater i ni yn anwybyddu yw bod ni gyd yn siarad amdano'r pwysau bydd y ffoadur yn rhoi ar y gwasanaeth iechyd, a hefyd y swyddi byddwn nhw'n cymryd. Ond hefyd fi'n credu ni'n anwybyddu'r effaith a'r diwylliant byddwn nhw'n rhoi i ni. Yn ywedig yng Nghymru, ni'n gwybod bod diwylliant a'n iaith ni yn ffefregus ar y foment, a fi'n credu bydd y ffoduriad yma'n dod â ieithoedd nhw, diwylliant nhw i'r gwlad, pwy o beth sydd i'n diwylliant ni a roesi gyda'r llwyth o ffoduriad yma yn ein gwlad ni. Diolch yn fawr. Yn nodyn dydleiol fyna'n gloi, ond na beth ni'n licio mewn trafodaeth. Alun Fred Jones, gan bod chi ddim yn cael gymaint o gyfle yn cyfaill ni Keith Davies, gewch chi, os ydych chi grynhoiau mewn rhyw ddwy frawddeg eich ymateb chi i'r trafodaeth. Na fe, tasgu yn ryw leidydd, fi'n gwybod, ond mi'n siŵr bod chi'n abod. Wel, gair pwysica dwi wedi clywed yn y trafodaeth yma, trigaredd. Dych chi wedi gweld y lluniau o famau yn dod â plant bach mewn cychod bregus ar draws môr canoldir. Dych chi'n meddwl byddai rhywun yn risgio gwneud hynna, ond i bai bod i bywyd nôl lle bynnag maen nhw'n dod ohono fo mor uffernol. Bydden nhw ddim yn dod yma just ar y whim, na fysen, gyda'r math yna o berigl. Felly dyna dwi'n meddwl falle di'r brawddeg bwysica. Nid beth as o'n i'n dweud ydy, oes, mae gan y gwledydd cyfoethog yn y dwyrain canol lot fawr o gyfrifoldeb i geisio helpu'r sefyllfa ac ariannu'r sefyllfa. Ac mae angen dod â heddwch i'r gwledydd yna. Dwi'n meddwl mai dyna mae'n debyg ydy'r flaenoriaeth fwyaf os ydym ni'n mynd i goncro i'r ISIS. Gallwch chi fomio ISIS o heddiw tan Seal y Peace, fel byddwn ni'n dweud ystalwm, a diolch yn gwneud dim gwanaeth, os rhywbeth fydd o'n i cryfhau nhw. Felly dwi'n meddwl mai ceisio dod â heddwch i'r... Gai ofyn, achos fi'n mynd i dorri'n rheol ni'n arwain, ond chi'n sôn am ddod â heddwch iddyn nhw. Os nad yn mynd mewn na yn filwrol, siwt ych chi'n mynd i ddod â heddwch i'r lefel Syria? Wel, mae'r broblem Syria, mae Sad yn deir wrth gwrs ac yn dictator, ond mi wedi cael cefnogaeth y gorllewin ar hyd y blynyddoedd. Tan i ni benderfynu bod yr Arab Spring yn golygu byddwn ni'n cael gwared o'r bobl drwg yma i gyd. Felly, mae'r gorllewin wedi helpu greu'r anrefn yma yn Syria. Ond mae ISIS wedi dod o Iraq, nid o Syria. O Iraq mae ISIS wedi dod, a mae wedi dod oherwydd y llywodraeth gafodd ei sefydlu yn Iraq ar ôl i ni fynd i mewn, oedd wedi creu rhwyg rhwng y Sunni a'r wedi llall Shia. Ac felly, mae'n sefyllfa gymleth iawn iawn, ydy'r atebion ddim gen i, a dwi ddim yn honni yn ei am funud. Ond mae rhaid i chi fod yn gweithio tuag at greu sefyllfa yn y gwledydd yna lle mae pobl yn gallu byw a teimlo bod yna ddyfodol, neu mi fyddan nhw yn dal i fynd i'r rwle. Ac e jyst dweud, ydych chi'n sôn am y perigl o adael nhw mewn ac yn y blaen. Yr gyflafan fwyaf derfysgol sydd wedi digwydd, wrth gwrs, ydy Twin Towers. Dwi'n siŵr oedd o cyn dyddiau rhain o'ch chi. Yn New York. Dim mewn fidwyr oedd rheina.
pobl yr rheina wedi hyfforddi yn y dwyrain canol ac wedi dod i America i greu cyflafan. Mi wneud terfysgwyr ffeindio ffordd i gael gafel ac i fomio beth bynnag newch chi. Ond i bai bod chi'n creu byd sydd yn llawer iawn mwy cydradd a lle mae yna well tegwch i bawb. Diolch yn fawr i chi fyna. Gai adael yn iawn bod gennau gwarfod Sicr. Diolch yn fawr. Cyn bod ni'n mynd i'r bleidlysau, na i adael i Keith Davies ac i Alan Ffred Jones. Gan diolch yn fawr i chi am eich cyfraniadau. Diolch yn fawr iawn i chi'ch doi. Na fe, ewn ni bleidlais felly ar y datgan yna, a trafodaeth ddifyr iawn eto. Mae yn braf clywed sylwadau chi, a chael persbectif gwleidyddion ar hynny. Felly, na agor y system, os newch chi gofnodi'ch awydd i bleidleisio i ddechrau ar y drafodaeth yma. Un ar ôl. Pawb wedi cofnodi i hawydd i bleidleisio, grêt. Iawn, y datganiad oedd, mae dyletswydd foesol ar Gymru i groesawu a chefnogi ffwyduriaid o Syria. Pwy sy'n cytuno bod dyletswydd foesol ar Gymru i groesawu a chefnogi botwm gwyrdd i gefnogi, coch i anghytuno a un gwyn i ymatal, neu os chi e benderfynu. 2 ar ôl i bleidleisio, checwch os ych chi wedi wneud, os chi'n mynd siŵr, gwasgwch eto. 2 ar ôl i bleidleisio, dwi'n meddwl bod ti llunos fo bosib o nawr hwn. Mae 1 ar ôl, nawr fi'n siarad gweld ble chi. 1 ar ôl heb pleidleisio, Elliot, ti hwnna. Na fe. Iawn. Mae'r ie yn trechu felly, unwaith eto, mae dyletswydd foesol ar Gymru i groesawu a chefnogi ffwyduriaid ie 19, na 12 a 4 heb benderfynu neu yn ymatal. Dyna i chi'r pie chart a dyna i chi'r grid. 19 yr gosodiad yn trechu. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.